Pon sè dhi-budhi, kaètong walimatul arus. Salameddhâ mantan. Mantan nèka partama lambâ' Nabbhi Adam bi' Bu Hawa, èakad è sowarghâ. Sè ngakad sèra? Ghustè Allah. Saksèna sèra? Mikail wa Israfil. Sè maca khotbah sèra? Malaèkat Jibril. Ngangghuy mas kabin napa? Maos shalawat dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi ghi' tadâ', shalawat nèka la bâdâ. Ngghi? Dhâddhi nèng mas kabin nèka shalawat. Nè' binè' ghun atanya dâ' nè' binè' tello'. Mon paju lakè bân parabân, èberri' mas kabin pèssè sajuta otabâ shalawat 1000, mèlè kemma? Jawab. Huh? Jawab. Shalawat napa pèssè? Oh, bâdâ shalawat, bâdâ pèssè. Sè ngoca' shalawat nèka gendheng. Shalawat nèka 1000 lo' katon, èghâghâ lo' ètemmo. Ghi mon èkatarèma. Mon pèssè sajuta atosan sanapa bighi? Mon èkadhân? 20. Mon èbuwân? Pèssè sampè' ghuru ghulâ neng Papar Kediri, Kè Abdullah Thayyib almarhum, anèka adhâbu, "Mon terro jembhârâ rejekkèna ka budina, bâkto akad mas kabin jhâ' dâ-modâ, palèng dhiddhi' sajuta." Nèka, jhâ' dhiddhi'. Ghulâ kè anu ngakad mantan è dhaèra Resbâjâ Kalâjâ, semma' Kalampès. Nèka wâlina nyo'on mas kabin 5 juta. Paètekket koca'na mantanna, "Burung, Kèyaè." Lho, mè' burung sampèyan. Lo' biyasa è compo' 150 palèng larang. Paètekket kalambhina bingkes, kadhâng nèrkemma ghulâ. Nèka, Tat, bi' ghulâ parèngnga jhâlân. Sampèyan nèka mon burung, sè akad nèka todus, sè ngater pèttong mobil, sè ngambâ' satanèyan bân sakalangghâr. Ajâwâb, "Bhunten, lo' todus, cèng lo' kapra." Neng-enneng, ngèbâ sanapa sampèyan? Ngèbâ 100. Dhu, sossa ghulâ sè ngatur. Pon sanèka, Tat. Tarèma 5 juta, dhâggi' andi'na sampèyan bâgi sanapa. Dâ' nemma carana, Kè? Neng-enneng ghâllu. Atanya tok. Bi' ghulâ èakad. "Ya Ahmad, angkahtuka wa zawwajtuka makhtubataka, titik, titik, anan, titik, titik, bi mahri 5 triliun rupiah. Qabiltu nikaha." Pon marèng. Dâ' nemma, Kèyaè? Nyander ka ghulâ polè. Dâ' nemma, Kèyaè? Lebbu ka romana sampèyan. Dhâggi' dâpa' ka roma, jhuluwaghi 100. Engko' ghellâ' bi' wâlina èpèntè 5 juta, rèng engko' andi' 100, mon sè dâlâ halal engko' lebbi beccè' molèya. Sè binè' pas ngoca', "Ko' ghu bâlâ pèssè?" Parlo apa? Iyâ, la lo' tao, kèng la parlo laènna ko'. Dâ' dimma halal karèna? Halal. Lo' andi' otang, lo' andi' otang, ma'. Jhâ' la halal. Berarti makè tarèk 10 juta labân bâjâr 50. Ghi, pon. Madung nomor 2. Dhâddhi nèka. Para rabu sè kaulâ amolja'aghi, orèng dhâddhi mantan nèka duwâ' kamongkènan bhâkal dâteng. Sèttong bhunga, duwâ' sos. Mon bânnya'an sossana, koros. Mon bânnya' bhungana, lo' enga' ka Allah. Paddheng seddheng. Dhâddhi, mon teppa'na bhunga, paenga' ka Allah. Mon sossa, malè èkaènga'è sareng Ghustè Allah. Sènga', ca'èpon kètab èterrangngaghi, "Az-zauju liz-zaujati kal walid lil walad." Orèng lakè' jârèya bapa', orèng binè' jârèya ana'. Dâ' dimma maksodda? Bapa' kodhu ngator ana', ana' kodhu atoro' bapa'. Kecuali ollè lo' toro' mon parènta jhubâ'. Ghi? Sènga', dhâddhi rèng binè' sonnat nyambhât kaka'. Nèro Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka manabi manggil rajina, "Ya Humaira." Rèng ka'iyâ jhâ' ca' Arab, "Ya Humaira," atokar, ma'. "Ya Humaira," co-kocowan ko' totora mèro. Kèng lo' bânnè ca', "Ya Humaira," nèka tasgir dâri Hamra. Ca' Madhurâna, "Tang binè mèra dhi'-dhiddhi'." Oh, li sampèyan rèng bânnè ca' Arab, ka rajina bât alè'. Sè binè nyambhât ka. Mon bâdâ rèng tello' lakè binè, marè asar lân pas sato-katowan, ka alfi hasanah, ghânjhârân 1000. Huh. Iyâ, Ka', lè 2000. Iyâ, Lè', 3000. Akolek, Lè', iyâ, 4000. Dhâddhi, mon andi' binè lo' nambun maca Qur'an, kèng to-katowan adhu la bânnya' ghânjhârân. Èngghi lân pas. Enten kètab nèka. Napa polè pas èlaguwaghi, "Ya' kopina, Ka'." Èjâwâb bi' lakèna, "Sabâ' jârèya, Lè'. Èkèdhing bi' tatangghâ padâ ghilâ, Nang." Nèka mantan, ghi? Nèka. Orèng binè' lo' ollè ngala' pèssèna lakè, mon lo' amit, hokomma dhusa padâ bi' rèng ngèco', ngoyu. Lo' katomana. Dhâddhi rèng binè' jhâ' ngala'an pèssèna lakè, Bu, mangkèn tara bâlânjhâ, mon lo' amit. Tapè sè haram mon lakèna lo' cerrè'. Mon lakèna cerrè', makè bâghemmat lo' dhusa. Rèng lakè' ampo cerrè'. Sabâ' sabârâng pèssèna tako' temmo binèna. Tapè ca'èpon kètab pèkkè èterrangngaghi, mon terro lo' haramma ngala' okorra bâlânjhâ. Mon bâlânjhâna 200, ngala' 300, sè 100 haram. Ghi, sènga'. Dhâddhi bâdâ okor adhâghi paèbhâmmat kabbhi. Abâlânjhâ. Samponna nèka ghulâ bi' panjhennengngan rèng binè' lo' ollè ta-mènta ka lakè sè bânnè okorra lakona lakèna. Mon lakèna kèng aobu sapè, ngarè'aghi sapèna mattowa, jhâ' mènta'an emmas. Emmas lo' ollè tokerra 2 bulân. Èngghi. Enga' lho, jhâ' mènta'an. Napa polè nyarè'aghi sapèna mattowa, ta' èjhuwâl ka Galis palo atotoran, dâ. Ngarè' abi' katho' tello' engko' lebis. Tanya-tanya ka binèna, "Dâmma sapèna, Lè'?" "Emma' ètongtong ka pasar." "Yâ, tèya lo' pangèdhing bâuna satè, dâ." Oh, padâ palang, Ma'. Èngghi, la kala sanèka. Tapè sènga', dâ, mattowa lo' ollè ngarasan mantong, mantong lo' ollè ngarasanè mattowa. Nèka ampon rèng towa wajib èagungngaghi, rèng towa ka manto wajib nèser. Orèng towa lo' ollè abâlâ, andi' manto duwâ', adhu engko' ontong. Arapa? Sè towa'an ka Jakarta 2 bulân, ollè 60 gram. Kan sè posang ko' sè budiyân, arapa, Bu? Adhu, jhâ' tèdung sè ngakan, dho. Adâ' karèna cellor, èdhâddhâr, dho, bi' binèna. Sampèyan nèka, ca'èpon almarhum Kè Amin Kèpang, mandhâr kèngèng barokah, amin, Allahumma. Mon terro andi' lakè lo' dhujân adhâ'âr, nyarè lakè saomor 80. Lo' endâ' nèka, èberri' kerrèsè ajhâilan. Èngghi. La lo' nambu noro' kabbhi, lo' kèra andi' ana' nèka. Palèng nè tèdung è langghâr, bâto' nèl-tèl salèbâ. Kè aghâjâ' tapè ongghuwân. Ghi. Dhâddhi orèng binè' kodhu pasabbhâr, orèng lakè' kodhu pasabbhâr, apolong neng dhunnya, mon padâ ibâdâ, padâ sabbhâr, bhâkal apolong paghi' neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Mon sè binè' ghighir, sè lakè' nyèngghâ, bârâs sè budi. Masa adâ' orèng pagghun ghighir? Ta' ghilâ nyamana. Mon sè binè' ngomèl, jhâ' lajânin, rèng binè' nèka andi' pabrikna petthak. Jhâ' lajânin. Mon rèng binè' nèka ca'-ngoca' padâ bi' bibik acocorè panjhâ'. Por, por, por. Lo' bu-ambu, Ma'. Orèng lakè' adhâbu sakalèyan, rèng binè' 29 kalè. Dhâddhi sèngghâi tar ngarè' ambu è budi. Mon patar ngarè' pagghun ngomèl, ampon blekbek nèka. Pon kè aghâjâ' tapè ongghuwân. Ghi. Dhâddhi sè amolodhân towan roma, sè mabecce' langghâr è salamrè mangkèn, saènga holèn, sadhâjâ mantan, mandhâr èkatarèma sareng Allah. Mantan dhâddhi mantan sè salamet, langghâr kennengnga ibâdâ dhâddhi saksè paghi' sè bhâghus, sè holèn mandhâr èsaporana neng alam barzah, alam kobhur, sampè' ka alam akhèrat. Èngghi sè amolodhân mandhâr dhâddhi palantara'an ollè syafa'anna Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sholli wa sallim. Sholli wa sallim wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi man qad wa'ad. Astaghfirullah Rabbal baraya. Rabbi zidni. Wa waffiqni. Maulaya sholli wa sallim. Lihim ya Rabbi bil. Si'al karami maulaya shol. Moghâ-moghâ tuan rumah sè makalowar biaya èghântèna sareng Allah sè lebbi bânnya'. Moghâ-moghâ parèng tekka hajat. Al-Fatihah. Moghâ-moghâ sè èyakhole è kobhur, bân rèng towa ghulâ bân rèng towana sampèyan èsapora sareng Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Moghâ-moghâ ghulâ sareng panjhennengngan sè hadir è malem mangkèn èpaghâmpangnga tekka hajat. Moghâ-moghâ dhâddhi orèng husnul khotimah. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina. Sadhâjâ kakorangan nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.